Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya menyadi au tusun ke 44 Ensera Simba enggau Burai tu kujung ke agi lalu sehari tu tentu abis ensera Simba tu menyadi au aa huh tang kitai begadai-gadai dulu nyu ke pengujung iya tu menyadi. Tudah bini Raja Bulan iya ke ngasuh bala sedadu iya nganjung baru peti nya sigi enda ulih buka iya nadai nyamai muka utai pama udah ditanchang ngena ubung mas nya ubung ajih. Nya alai, nyu dipandak ke kitai cherita menyadi udah ke sehari nyu dua hari manggai hari ketiga. Nya meh orang ba menua Raja Bulan lalu betugung. Dikangau ke memagang. Terantang tawak bala menua Raja Bulan ulih dinga nyentuk ke menua Panggau Libau, kenu ku cherita. Nya. Nya alai semua rayat mayuh segi datai betugung laban ka nemu pemutus sapa ke menang ba dalam pengawa nenun pua. Dia deh tudah bini Raja Bulan dalam ati iya endang madah ke terimpu iya menang. Ketegal bisi sedadu iya suba madah ke iya utai ke digaga bala anak orang Panggau. Nya iya nyebut ngagai laki iya. Anang irau aku sigi menang. Laban aku meda utai ke gaga anak orang Panggau ditemu. Pia deh ku jaku iya tudah Raja Bulan nadai bemunyi. Nata niti iya nama utai dipadah ke bini iya ti bekenya bekenya. Semina meh bini Raja Bulan enda madah nama ukir ke digaga ba pua nadai dipadah. Nya alai tumu pagi nya udah kayan mata panas. Dia deraja bulan lalu datai. Ba entang kelang duduk mega iya ba bangku diri empu. Nunga peti dua iti lalu siti mega bangku diberi puang laban nganti penatai tuai rumah Keling ari menua Panggau Libau. Nya alai ngenang bala sida ke ari Panggau Libau mega tumu amat pagi nya begerah. Nyadi aku tu ka mindah pia ku tudah Keling bejaku enggau bala sida bukai bejaku enggau Bungai Nuing enggau tudah Pungga. Aku bekenya mega ka enggau akan mega aku pia ku tudah Laja laban tu pengawa bini ke menduai. Ngulu ke bala uchu tu mega. Nya alai enggau melajar. Sepudah ke beradu masuk ke semua ngepan ke patut Kumang enggau Lulong mega baka nya, Burai enggau Simba mega baka nya. Nyadi Burai enggau Simba endang sigi ngena ngepan pekayan ari menua Panggau Libau bajik endar. Sebaka-baka gamal seduai iya. Tudah Igai enggau Ajung mega baka nya diberi tudah Keling. Gari kediri empu sirat seduai iya lanjang baju burung mega bekenya. Puu. Endang tebaka orang Panggau Libau pendiau seduai iya. Nya alai tudah Laja enggau Lulong mega begari ngena pendiau chara seduai iya mega nadai endur mantah. Tembu pengawa sida lalu mupuk ninggal ke menua Panggau Libau ka napat ke menua Raja Bulan. Nyerumba ari ngambi kenda lama. Laban ke nyudah dinga mega terantang tawak orang ari menua Raja Bulan. Nya alai laban ke nemu ajih, nemu semua pekara nadai pengelama. Dia deh orang da menua Raja Bulan ada tekenyit nyepi biau balai mangka ke menua nya ke tanda orang Panggau Libau ke deka datai. Ribut pelalu bepuput. Enda lama nya lalu dedinga mega ari ke ujan neritik tang enda bangat lebat bangat endar. Laban ari meh nya ukai ka kudi ujan tang ujan nya chara penatai orang Panggau. Dia deh enda berasai mata sida lalu meda utai baka ke ngelayang nerebai kediri empu. Nyin meseda iya pia deh ku jaku. Nyu bebaris bala sedadu raja ngelak ke jalai ngambi ke bisi endur bala orang Panggau ngenatai kediri. Nya alai enda bangat lama peda ada terengkah. Tudah Keling Gerasi Nading bentudi ka bini iya Kumang Inya ari menua Panggau Libau. Lalu nerengkah kediri empu mega Laja Lomoa entudi ke bini iya Lulong. Udah nya mega, lalu nerengkah kediri empu mega Ajung Raja Burung, entudi ke mega bini iya Simba. Lalu ke penudi, lalu nerengkah kediri empu mega Igai Matak Jalai, entudi ke mega bini iya Burai Bungai Atas Pemanggai. Nya alai pejalai sida iya nyu geregayak kenu ku asai laban ke niki ke panggau menua nya kena udah digaga. Nya murang mata ngenung meda sida ke datai. Tubuh lapan iku ga sama sigat sama kering dipeda. Nya murang ba menua nya segi nangi endar ke menua ra panggau. Huh. Batak ke ka mentudah bini Raja Bulan tu ah. Chemuru ke Kumang enggau Lulong. Laki iya empu nemu diri empu enda talah telaban ku orang Panggau. Tu iya ke bekenya. Nya alai tudah Kumang Lulong lalu duduk ba entang agih endur ke udah dipadu ka endang dasuh. Lalu dipeda bini Raja Bulan endang udah tuchum nyambut seduai iya. Nasit ke seduai dulih datai wai nitih ke semaya nitih ke danji. Ii sigi datai ke nuai wai. Datai, datai ngena ati lantang. Ukai datai ngena ati begedi ati pedis. Utai ke udah, kapa mega ngingat ke nya. Gedi nguji ke nuai, kati ke nuai enda nitih ne menyadi. Pia ku tudah Kumang. Nya tudah bini Raja Bulan berasai ninga jaku nya. Enda nemu nama laya pun laya sida tu suba. Tak begedi meh bini Raja Bulan laban orang mensia ke besema ke seduai dua iku nya ba belama di baruh dunya. Ke didinga iya. Nya iya ka ngelaban dua iku nya. Huh, ukai ka belaban bekayau, berekak semua enda munyi ku aku. Belaban ke pengawa betenun. Huh. Huh. Nya alai tudah Keling mega. Iya lalu niki ke panggau duduk tisi tudah Raja Bulan. Sigat Raja Bulan menyadi. Em manah gamal iya. Tang enda ga telaban ke Keling ari menua Panggau Libau. Nya alai tudah Laja Igai enggau tudah Ajung lalu bediri mega tisi dia merening pengawa orang. Nya meh Laja lalu nanya Ajung enggau Igai. Nama ukir gaga sa uchu deh dom? Ii. Ukir gerasi. Aki ukir gerasi gaga. Oh pia. Arap ke badas meh. Ii badas aki anang irau ke nya anang irau ke nya. Ulih kitai ari panggau menang. Nya meh sida ke betelai ti enda dinga orang sida tiga. Dia da tudah igai lalu berandau enggau tudah Ajung. Adi, aku ngarapka pua gaga bini Raja Bulan enda bebali nitihka ajih iya. Ih nadai nya ngawa ne tua meda nama utai ke digaga. Ini kitai nemu engka te nemu bebali. Manah endar kitai enda nemu engka orang nemu ajih. Pia ku tudah igai. Enda munyi tudah ajung amat tak genggam semengat seduai iya. Enti seduai milih nemu meh duai milih gaga bini diri empu. Tang tu Raja Bulan enggau Keling ke milih. Keling enda nemu ni bagi pua ke tegaga. Nya. Nya alai pangkung tawa. Terantang tawak nya tadi lalu munyi baru, nya meh tuai jaga bala sedadu lalu bejaku ngagai orang da menua nya. Nya alai bala rayat kitai ba menua Raja Bulan. Semua kitai enda tau bejaku, semua kitai enda tau ngelulu ke utai bukai. Tang perening kitai ke atas panggau kitu laban kitai ka meri pengelalu ngagai bala orang menyadi kitai da menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jelai Isang. Enda tau nadai bebasa ke bala temuai ke datai. Pia mega sehari tu, raja kitai enggau rani berasai gaga ati ketegal orang menua Panggau Libau nitih nunda ke danji. Endang sigi amat, danji orang menua Panggau Libau sigi enda nemu rumbau. Enda bula. Sida ke udah datai dipeda kitai rayat ba menua Raja Bulan. Nya alai aku ketuai jejaga enggai enda muji, enggai enda nyebut madah jaku tu ngagai Terumah Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang. Kami temegah ati ke chara kita ari menua Panggau kenda bula kedanji semaya diri. Nya alai lalu ditempap ku orang jari menyadi di menua nya nemu ku agi pu nyu manjung bala orang di menua Raja Bulan. Hah ninga jaku ketuai sedadu ke munyi nya enda nemu ku panjung orang. Pu nyu begangung nyentuk kebol langit. Nya mah tudah Keling berasai mega temegah ati ninga orang nyebut danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Huh. Sigi baka iya nya menyadi au ka penda nitih ke tajuk lagu gaga RTC ga tu siri danji Panggau Libau. Kita ke rindu ke lagu danji Panggau Libau bisi dalam channel ku tu. Taip aja tajuk iya. Danji Panggau Libau Richard Tias. Sigi pansut lagu nya penuh lagu nya full version iya. Anang irau. Em tu danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Nya alai, ketuai jaga bejaku baru. Enggau tu aku nyerahka peti dua iti tu ngagai raja kitai lalu enggau ngagai Keling ari menua Panggau Libau ngambika seduai iya ulih merati lalu ulih meda ulih mega ngerunding. Laban seduai iya landik sigi lebih ari kitai. Seduai iya mega ulih nentu keni bagi ke menang laban kitai mensia mayuh tu mega enda nemu ni sigi peti ari menua bulan lalu ni sigi peti ari menua Panggau Libau. Nya alai aku nyerah ke tu ngagai seduai di Tuan Raja enggau Tuai Rumah Keling ngatur semua pengawa tu. Nya meh menyadi. Tenyut tuchum enggai nyadi bala orang. Bela enda munyi enam keretik memagang. Ba ujung jaku ketuai sedadu jejaga nya tadi madah ke utai nya diserah ngagai Raja Bulan enggau Keling ari menua Panggau Libau. Hah. Dalam pengarap orang di menua Raja Bulan ka ke sida iya menang. Orang Panggau Libau mega ka ke sida iya menang. Ati asai ke degirau atau asai ka runtuh. Kumang enggau Lulong mega baka nya menyadi duai enda nemu nama ke digaga duai dua nya ulih ke enda. Laban seduai endang enda ngachau enda meri runding. Simba bebulan nyuka betaun udah demperan panggau belajar betenun. Enda meh seduai iya ngatur. Atur sida benang mas, sida bini unchau unching. Bini emparan nya berus bayan. Tudah ngian ah nya orang nya ke ngatur. Nya. Nya alai kelebih agi Simba enggau Burai tak bepegai jari dua iya menyadi. Laban ti seduai iya alah nadai utai dalam pengidup. Deka dibuai ke dunya baru nyadi mensia baka selama. Nya danji nadai utai. Semina pengingat kenang kala enggau orang Panggau Libau aja ke ulih dibai. Nadai ajung, nadai igai dalam pengidup seduai iya. Huh. Amat tak pucat kelat mua Simba enggau Burai maya nya. Tah meh menyadi au. Kitai nyunda berasai meh. Keni enda meh Keling enggau Raja Bulan nentu ke ni pemenang iya. Nya alai betemu baru lemai lagi menyadi deka ngapus ke genteran ensera Simba enggau Burai. Enggau tu mupuk dulu aku meri selamat tengah hari, selamat merarau ngagai bala kitai semua.